Мэҥэ Хаҥалас оройуонун улуустар иккардыларына травматология киинигэр саҥа аппарааттар көмөлөрүнэн эпэрээссийэлэри оҥороллор. Ол курдук бу күннэргэ онлайн-сибээс нөҥүө иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа травматология киинин специалистара уонна Майатааҕы травматология хирургтара эпэрээссийэ ыыттылар. Саҥа технологияны туһанан сүһүөх иһигэр видеокамераны киллэрэн анал инструменынан ыарыһах ыалдьар сирин булан мониторунан көрөн операция оҥоһулунна. Санатан аастахха, ыарыһах эчэйбитин түмүгэр тобугун иһигэр хаарыйтарыы баран, ыарыыга кубулуйан хаамтарбат буолбут. Улуустар керларынааҕы травматология киинин операциялыыр саалыгар чааһы кыайбат иһигэр уопуттаах травматолог быраас Дмитрий Макаров операцияны оҥордо. Ону билиҥҥи технологиянан малоинвазивный доступ диэн олото кыра иһиринэн хайытан киирэн туран итинник операция оҥоһуллар. Итиннэ 2 миллиметрдээх икки хайаҕаһынан киириллэр тобук иһигэр. Операция бүгүн оҥоһулунна, асын ыарыһах туран хааман. Билигин үгүс медицина кииннэригэр система удаленного присутствия, ол эбэтэр ханнык баҕарар сиртэн онлайн сибээс нөҥүө операция тыллар кэмин кэтээн көрөөһүн үлэ хаамытыгар киирэн эрэр. Маныаха операционный робот диэн интернет көмөтүнэн Хелсон Интач фирма оҥорон таһаарбыт анал аппаратынан травматолог быраас Дмитрий Макаров оҥорбут операциятын Дьокуускай куораттан республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһаттан эчэйии отделениетын сэбиэдиссэйэ Степан Тордуин салайааччылаах бөлөх онлайн сибээс нөҥүө сүбэ-ама биэрдэ. Ити үчүгэй диэн холобур эпэрээссийэ кэмигэр биоаппаратурабыта холбонон это сразу эпэрээссийэ кэмэ холобур барыта көстө олорор анаатах кинилэргэ. Оччоҕо кинилэр специалистар кэлэннэр эмиэ бииргэ көрөн олороннор тэҥҥэ кэпсэтэн били уонна эпэрээссийэ эмиэ бииргэ кыттыһар курдук буолаллар. Бэлиэтээн эттэххэ, Майатааҕы травматология киинигэр сыллата 600-тэн тахса араас эчэйиилээх ыарыһахтар сытан тахсар буоллахтарына, мантан 405-тэн тахса ыарыһаҕар операция оҥоһуллар. Онон кэлэр өттүгэр онлайн-сибээс нөҥүө операциялары ыыталларын таһынан, бу саҥа киирии ньыматын конференцияларга, семинардарга туттарга былаанныыллар. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.